Nangtum arong YouTube channel kakhuli abang do pute ko. Nang ho. Kalang. Nang bena thera ko ral ko. Chuya te ko mun ta klem ta par le. Tumi ta latum aphan chetong ti ko. Pini ta chetong-i bon latum aphan. YouTube klem aphan ha. O ti ko. But tumi ta chetong mati ko. Pini ta chetong li bon. Ko YouTube channel chekhuli dun ta po mat therak meme. Non ako ke nangning chepa-oi re nang nelu ti ko. Ning chepa-oi rong te ili kabonda pon alam arjan ke kelang atum kosonlo. Ining chepa-oi rong te ili kabonda pon alam arjan kelang atum ke kosonlo. Nang ke kalang lo ti ko. Bonseta klemnak klemnak amatsi ning chepa-oi ta meme lo. Video le upload pe-ong muchot, pelang me muchot ta subscriber atum ke kam amatsi kam ke, lasi neli ke ning chepa-oi thilo. Ning chepaningding chet pu chona lo. Lalo. Oi ko. Hello, kori ho. YouTube channel do pute ko marli. Ba therak chor le ko marli, klem tar le. Ti ko klem thekthe pin, edit pin si thekthe pin pin ta. Eh, ko marli ko pulo mana ko. Choiran ma ko marli, la ko-an ne tangka kedam ke klem chepaduk. Non nangtum kangnek dun choi ke nang jat chepalang nu cholo. Pura nang elo, alangtum nang kelang dun un-e pulo. Dah, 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 dah. Dah. Rong ha. Reel video bona rong na. Oh, to, to. Subscriber ta kam choi mene. To, to. Oh, cholo ma ho. Oh, lapusi melo. Oh. Keduk helo kasiksak nai. Kecholongle helo katora nai. Oh, choklo, choklo. Klem ta nilo ko marli latum yo. Thera, thera.